Hayır süpürmez ama bu bizim değil Miraç, kızabilirler. Aynı kırmızı makine gibi. Hı hı. Bu da değil. Hadi yerine koy. Hadi anneciğim. Sarıymış aynı. Dikkatli koy, yavaş yavaş. Aynı bundan bizimkinden vardı. Hı hı. Bakalım başka nerede neler varmış, gel. Neymiş Miraç bunlar, bak. Senin en çok sevdiğin şeyler. Acaba başka nerede var? Koşmadan yavaş yavaş. Aa! Ah, elindeyim ama. Bu ne? Blender. Koy. Bundan bizimkinden vardı. Aynı. Bu ne? Biraz süzüyle. Ama burası ev değil ki. Saraydan böyle. Hey! Süzüle. Oo! Çok mu kirlenmiş buralar? Biraz pis kokuyor. Aynen bizim. Hadi yerine koy. Biraz süzeyim. Onun yanına bulaşayım. Onun yanına dolaşamazsın Miraç. Bir sürü şeyler var. Gel. Abi. Dur oğlum, basma. Acaba. Miraç asılma. Tamam gel hadi. Şimdi başlayalım. Onlar kulaklıklar. Biraz kulaklık. Rengarenkmiş değil mi? Onlar çıkmaz ama. Gel şuradan bakalım başka neler varmış. Bir de kulaklığı takacağım. Kulaklığı mı takacaksın? Takamazsın oğlum. Almadık ya. Şuraya gidelim. Bu ne? Onlar da kulaklık. Sibel nereye gidiyor? Daha kolay. Heh, dikkat et ama, tamam mı? Ama dekormuş bu. Dekormuş. Bunun arkası da çok. Biraz soğanlı koy. Tamam, güzelce koy Miraç onu da. Şunu koysana be. Düşecek. Anne şunu alsana ya. Bekle. Hadi çıkalım artık. Biraz toz torba ülkeyi. Biraz Tamam Miraç hadi. Gidelim oğlum, şimdi amcalar bize kızacaklar. Kızacaklar hadi. Şimdi bak ne gerekiyor. Şimdi